Гьуьрметлу балаяр, исятда чна лезги чӀалаз талукьарнавай чи мярекат башламишда. Лезги чӀал, дидед чӀал, лезги чӀал, им чаз виридалайни багьа чӀал я. Аял хьайи вахтунда сифтени-сифте дидедиз рахазвайди дидед чӀалал я. Дидед чӀал чир тахьун гьар са касдиз им айиб кӀвалах я. Лезги чӀал виридалай къешенг, виридалай кьезил чӀал я. Лезги чӀалалди чун гьамиша гьар са аял, гьар са кас, гьар са хизанда вири чпин дидед чӀалал рахана кӀанда. Дидед чӀалал рахун тавур хизан уьлкведа хьана кӀандач. Гьарда сифте вичин чӀал чир хьана, ахпа амай кӀвалахар чир хьана кӀанда. Лезги чӀал бинелу, девлетлу, къудрат авай чӀал я. Лезги чӀалалди СтӀал Муслиматани ихьтин цӀарар кхьенва: Зи лезги чӀал, дуьньядал вун ала я, чими рагъ хьиз вун гьакьван чаз багьа я. Вал раха чун агъзур сарлай багьа я, шуьрбетдилай ширин я заз лезги чӀал. Лезги чӀалакай чаз исятда ихтилатар ийиз, сифтени-сифте чна гаф гуда чи школадин директор Гамидов Гамид Рашидовичаз. Гьелбетда, къе идал башламишнавайди еке мярекат я, ам неинки чи школада, гьакӀ вири чи лезги махлукьат авай чкада тухвана кӀанзава мукьвал-мукьвал ихьтин мярекатар. Вучиз лагьайтӀа хайи чӀал, дидед чӀал, лезги чӀал, чӀал авач, им халкьни авач лагьай гаф я. Лезги чӀал хуьн лазим я гьар са касди. Алай вахтунда гьайиф хьи, чаз хъсан шаирар авазва, чаз хъсан поэтар ава, чаз хъсан прозаикар авазва. Гьабур кхьидайбур авазва чаз, анжах кӀелунар тӀимил хьанва, кӀелдай ксар тӀимил хьанва. Гьам заз чиз себебни, гьада багьнаяр гзаф ава, вучиз лагьайтӀа гьар са кӀвале рагуни телевизор хьанва, са шумуд канал кутаз, маса уьлквейра каналарни кьазва, телефонар ава, интернетар хьанва. И кӀвалах себеб яз, гьатта кӀвалера диде-бубани лезгидалди аялрихъ галаз рахазмач. ЧӀал, маса чӀалар вирида чир хьанва, амма жуван бинелу хайи чӀал фикирдай акъудзава. ЧӀехи пай, заз чиз, чӀал чир тахьун аялриз, акьалтзавай несилдиз, эвелни-эвел диде-бубадин тахсир я. Диде-бубадин. Гзафбуру лугьуз хьи, агь, лугьуз, лезги чӀал ам гьикӀ ятӀани чир жедайди я, чна амай чӀал, урус чӀал чир хьана. А заз чиз, урус чӀал исятда, за фикирдиз хкизва, чна кӀелзавай вахтар, чна школа куьтягьай вахтунда, чаз урусдалди хъсандиз гилигна рахаз чидачир. Исятда пуд лагьай классда, кьуд лагьай классда гьи аял къачуртӀани, тамамдиз урус чӀалал рахаз жезва. А лезги чӀал, гьайиф хьи, гьакӀа кутаз гьар жуьредин гафар, эхир урус гафар кутаз рахаз лезги чӀал. Заз генани гьайиф хьи лугьуз кӀанзава, муаллимар хъсан гьазурзавач, гьа кӀелзавай чкайра, кӀелун гуьгъуьна аваз гьисабзава. ГьакӀ хьайитӀа, эхир хьи, са муаллимвал кьван кӀелиз тун кӀан ахьтин саягъда лезги чӀала, лап лагьайла, тутугайвилер хьи, заз чиз куьне захъ галаз рази жеда, тана чӀехи муаллимар районда. Са сефер зун хквезва, аназ, вилан са тӀимил кьван зарафат яз, Махачкъаладай хквезвай поезд аваз. Са кьве йис, пуд йис хьанвай, тамам хьанвай хьтин ругуд аял я, на динж аял вуч. Бубади газет кӀелзава, а дидеди гагь лезгидал рахазва, гагь урусдал рахазва, аял яб гузвач. Яда, вернись, инал хъша лагьана за ваз, ахпа верни пуговицы застегнуты, а то ваз холодно жеда, гафар. Я чан вах лагьана за, ам лагьана за лезги аял са кваз лагьана за, а чӀал лагьана за, урус чӀал вазни бегьем четиз, вадал заз хъел атана бегьем. ГьакӀ вахтунда чӀал хуьн патахъай, чӀал халисаз чир хьун патахъай, гьелбетда, гьам эцигна кӀанда бинедал. Эвелни кӀваляй, ахпа школада. Жуван хайи чӀал чир хьун лугьузвайди я, гьар са касдин пак тир буржи. Амай чӀалар чир хьун бахт. ЧӀал чизвайди гьиниз фейитӀани, месела, чун са патал фей вахтунда, са шегьерда хьуй, са виликдай театрди чун Харьков шегьерда ва лезги адаз, индийский киноваз фейи вахтунда кьулухъай лезгидал рахадай ван хьана. Шад хьана хьи, вучиз лагьайтӀа яргъал тир Украинада жуван чӀал рахадай кас акур вахтунда. ГьакӀ хьайи вахтунда чӀал са школада ваъ, чӀал куьчедани, халкьдин арадани, хуьруьн къенени, гьелбетда, диде-бубайри хъвена кӀанда. Заз и чӀалан тарс гузвай муаллимриз еке къуватар гурай лугьузва. Заз чи чӀехи шаирар, чи чӀехи ихьтин прозаикар кхьизвай тӀварар гила за са-садав кьадач, тӀварар абур вири цларални алазва. Квезни чизва тӀварар, квез абур кьетӀен за чиз куьне кьетӀерда, муаллимар, Сажидин муаллим, куьн куь чан сагърай, квехъ генани еке агалкьунар хьурай, аялрихъ иллаки сагърай. ЧӀал инсанрин арада алакъа тадай важиблу алат я. Дугъриданни, инсанри чпи чпихъ галаз алакъа кьилиз акъудай, а алакъа хуьдай ва абуруз чпин фикирар арадал акъудай, сада сад гъавурда твадай мумкинвал гудай алат хьуниз чӀал общественный вакъиа я. ЧӀал инсанрин обществода туьретмиш жезва, инсанрин арада вилик физва, девлетлу я. Гьа чӀалалди рахадай агьалияр терг хьайила, гьабурухъ галаз чӀални рекьизва. ЧӀал общественный вакъиа я, вучиз лагьайтӀа рахунра иштиракзавайбуру вирида чидай гафар ва морфологиядин формаяр, а гафар сад-садахъ галкӀурна, предложенияр туькӀуьрдай къайдаяр ишлемишзава. Вири и гафар ва къайдаяр гьа чӀалалди рахазвай халкьдиз хъсандиз чидайбур хьана кӀанда. Чи лезги литературадай чӀал фадлай туькӀуьр жезвай, амма вичин бине яз Куьре патан нугъатрикай гуьне нугъат тайинардайла дуьзмиш хьана арадал атана. И нугъатдалди чпин яратмишунар Етим Эмина, СтӀал Сулеймана, Алибек Фатахова туькӀуьрна. Дагъустан мани тамамарда вад лагьай классдин аялри. Лезги чӀалалди чаз шиирар кхьенвай шаирар гзаф ава. Исятда чна лезги чӀалакай шиирар кӀелиз чи школадин ученикриз гаф гуда. Гьа аламат хайи чӀалан гьайбатар, адан вилик вуч я девлет къизилдин, адан вилик вуч я лезет билбилдин, нур гузва гафар чӀалан алатар. Са гаф къвезва дегь заманрин деринрай, 1001 йисан жигъир атӀанвай, муькуь гафарни накьни къе атанвай, ван къведава жаван касдин луькӀуьнрай. Гьуьл я и чӀал, къвезва гьикьван булахар, кьел кутада ада церик шитзавай. Цавун гьамга хьиз ийиз михьини, шаиривни вугуда вуч дамахар. Хазран Кьасумов. Ша хуьн чна дидедин чӀал. Бине хьайи вири лезги нугъатрин, рахай халкьар Шеки, Къуба, Куьредин, вичихъ авай шагь дувулар бинедин, ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Ашукьбуру муьгьуьббатдин чӀал кхьей, гьар са рикӀе экуь ялав цӀай куькӀвей, зун лезги я лагьайла душман туьхвей, ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Гьар гафунихъ вичин мана-метлеб диб авай, гатфарин цӀиг элхен, гелхен хиб авай, вичин чка, гъам-дережа диб авай, ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Шарвилини Гьажи Давуд сад авур, ватан хуьрла гьар садакай къад авур, хъуьтӀуьн цӀигни вич рахайла гад авур, ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Къадим Алпан вичин тарих бине тир, чи пак Шалбуз кьакьанвилиз еке тир, Самур вацӀни вичин дамар дере тир, ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Абидин Камилов. Лезги чӀал. ЧӀал бине я, чи камалдин дегьне я. Шумуд булах къвез ви вацӀук какахьда. Хайи чӀал хуьх, ам чи вилин нине я. Чар булах я, куркурдивди авахьдай. Виш асирдин ядигар яз тӀатӀай чӀал, Мелик, Эмин, Гьажи Давуд рахай чӀал, туруни хьиз душмандин рикӀ атӀай чӀал, вун халкь хуьзвай чи къалхан, чи даях я. Вун шагьид я алпанвидин кьисметдин, вун сагьиб я сад Аллагьдин нуьсретдин. Ивирар гвай цӀун халкьарин адетрин чаз уьмуьрда рехъ къалурзавай маяк я. Гьайбат вуч я гвай ви гьар са гафунив, дагъ атӀурла Шарвилидин турунив. Ваз тай авач сефт манидал лугьуниз, вун зи халкьдин ах, сабурни дамах я. Виш асирра мидаим хьухь, лезги чӀал, зи хайи чӀал, чи намусдин гуьзгуь чӀал. Вун хуьн патал къурбанда за зи чан цӀал, вун зи халкьдин руьгьдин даях, пайдах я. Замира Аминовна. Диде чӀал. КӀани халкьар, яб це куьне заз, зун рахазва квевди дуьз къе. Диде чӀал сагъди хуьх, тийимир лагьиз хуьх. ЧӀалаз гьуьрмет тавун инсан япар яргъи я гьи гьайван. ЧӀал амай кьван халкь амукьда, чӀал квахьайтӀа тӀал амукьда. ЧӀалак таз патан гафар лугьуз тахьуй куьне тостар. ЧӀал диде я, чӀал уьмуьр я, чӀал аламат, чӀал суьгьуьр я. Чи лезги чӀал, чи багъри чӀал, вегьез тахьуй садрин цӀал. ЧӀал иман я, чӀал лукьман я, чӀал техуьрди зи душман я. СтӀал Муслимат. Лезги чӀал. И дуьньядин агъзур жуьре чӀаларикай хкечӀнавай рехъни квачир лезги чӀал. Хранвай хьиз михьи зардин гьаларикай, яд хьиз михьи, тур хьиз хци лезги чӀал. Зи лезги чӀал, дуьнья кьван вун алай я. Чими рикӀ хьиз вун чаз гьакьван багьа я. Вал рахаз чун агъзур йисаралай пара я. Шербетдилай ширин гафар лезги чӀал. Дегь заманрин адалатар гумукьай, атайрилай, анайрилай амукьай. Агъзур-агъзур цуькведа тир галукьай, экв тир даим нур хьиз къадим лезги чӀал. Вун туна чаз Адамани Гьавади, гьавиляй я вун чаз икьван багьади. Дидедиз хьиз темен гуда балади, бала хьиз алай я вун чаз, лезги чӀал. Куьрай шегьердиз фейила, рикӀелай алатда вири. Хизанда куьн рахадайла, рикӀел хуьх лезги чӀал милли. Гьикьван яргъа хьайитӀани, ватандихъай жуван хайи. Квез зегьметар гайитӀани, геле аваз жуван хайи. Сад лагьай гаф балад лугьур, лезги чӀалан диде хьурай. Чи чӀал хуьзвай чи балайриз Аллагьди сан чан бахт гурай. Ша вирида чӀалан дерди авуна ам дерин хъийин, гьар са кӀвале гьар са касди хайи чӀалан къанажагъ хуьн. Арбен Къардаш, «Лезги гьава». Авахьайла лезги макьам, лезги гьава цӀай галай, ваз акӀ жеда анжах са гьам, ви дарман я гьай галай, ваз акӀ жеда дидеди вун хана цӀийи цикӀелай, гуя уьмуьр фейи пӀузгъун алатай хьиз рикӀелай. Гьайиф, эй кас, ивида ви яд макьамри кьурнавай, на лезгидин ягьдин кӀеви къурабади сурнавай. Амма лезги гьава ава туьнт ва назик, амма лезги гьава ава туьнт ва назик жуьредин, ви кьил кьадай даим цава гьам иди ви бинедин. Аламат я лезги гьава, сад Аллагьди ганвай чаз, къе анжах са гьам яд ава жуван чилел ганвай чаз. Чи чӀал квахь тавун патал кӀанзавайди анжах са шартӀ я: аялриз хизанда дидед чӀал чирун. Идалай вилик авай дегь девиррин тарих инсанриз ашкара авун чи буржи я. Чи ата-бубайри гьихьтин тешпигь авачир культура, адетар арадиз гъанайтӀа, чир хьун везифа я гьар са лезгидиз. Акьалтзавай несилриз тарих, адетар, культура чир тавуртӀа, авай гьалда амукьайтӀа, чи чӀал квахьда, чахъ чи тарих, адетар, культура амукьдач. Лезги чӀал бинелу, девлетлу, гуьрчег, къешенг, кьезил чӀал я. Ша чун чи чӀалав къадирлувилелди эгечӀин. ЧӀал вич вичелай квахьдайди туш, ам адан сагьиб тир, иеси тир халкь амачирла квахьда. Чи чӀал квахь тавун патал чна ам хвена кӀанда. Лезги чӀал амай чӀалар хьиз югъ-къандивай вилик физва. Идани чи чӀал мадни девлетлу ва гуьрчег ийизва. Гьар са инсандиз чӀал хайи ватан хьиз кӀан хьун лазим я. Ша чна хайи ватандиз, диде-бубадиз, лезги чӀалаз, лезги чилиз гьуьрмет ийин. Дидед чӀал бедендик, руьгьдик лувар кутадай, агъзурралди инсанар са дидедин аял хьиз хуьдай къуват авай я. ЧӀал хвена вичел нисинрив вахкайла, манияр билбилрив агакьарайла, дувулар дерин чилиз фейила, миллет садрани квахьдач. Вун зи намус я, дидед чӀал. Четин декьикьайра инсандин рикӀел виридалайни вилик хайи диде ва буба хкведа. Абур инсандиз тӀебиатди вичи багьа авунвайди я. Бес кьепӀинин кьилихъ дидеди лагьай лайлайрин ширин сесер рикӀелай ракъур жедани? Вуна фикир ая садра, чан ширин бала, гафарин ван ва мад гьи чӀалалди жеда, эй инсан? Дидед чӀал, яраб валай багьа мектебриз, дерин ядигар дуьньядал алатӀа? Дидед чӀал, вакай фикирдайла, зи рикӀик лувар аката. Дидед чӀал, за ви къуват квев гекъигин, гьикьван фикир авуртӀани, заз вун хьтин затӀ жагъизвач, гьахьтин затӀ дуьньядин винел алач. Ви къуватдин дережа дагъларилай кьакьан, гьуьлерилай дерин я. Дидед чӀал, вун зи рикӀелай алатдач, вун зи намус я, намус хуьдай жуьреда. Вун хуьн чакай гьар садан пак буржи ва везифа я. Лезги чӀал мани тамамарда Саидов Мартина. Исятда чна нубатдин гаф гузва чи атанвай мугьманриз. Сифтегьан гаф чаз гуз кӀанзава чи клубдин директор хуьруьн Сефикулиева Гуьлпиче халадиз. Виридаз чизвайвал, гьар са инсандихъ диде сад я, чӀал сад я, ватан сад я. Аялди сифте камар вегьез кӀанзди лугьузвай гаф диде я. Дидедин чӀал чаз виридаз багьани я, алани. Дидедин чӀал чавай ам гьич са сефердани са багьа яй дигардивни гекъигиз жедач. Чахъ гьикьван чи лезги чӀалан гьакимар, алимар, духтурар, муаллимар ава, абур вири чи лезги халкьдин дамахарни я, даяхарни. Гьуьрметлу аялар, инал лезги чӀалакай гзаф шиирар кӀелна, гзаф рахунар авуна. Гила заз квез са тӀимил кьван чаз чи бубайрилай амай чи лезгин адетрикай рахаз кӀанзава. Гьар са хуьруьхъ вичин тарих ава, гьар са хуьруьхъ вичин бубайрилай амай адетар, къанунар ава. Заз гила чи Алкьвадрин хуьруькай рахаз кӀанзава са тӀимил. Алкьвадар им Аллагьдин кьадар лагьай гаф я. Алкьвадар вири хуьрер хьиз идалай вилик, и кӀунтӀалай